Amen. Hallelujah. Mhlawumbe mandiqala apha kwinkokheli zeenkokheli zabatsha. Alibonga inkosi. Amen. Bulisa utata msisi nobhala kanye msisi nobhala msisi nobhala ne nomama ayibonkosi. Hallelujah. Bakwandlunkulu malugama lenkosi. Amen. Ngegama lenkosi. Ndibulise ke bathandekayo utata befundisi ngapha. Sibabone bathandekayo malugama lenkosi. Amen. Sibulise ke notata wethu. Utata uMsuthwana. Alugama lenkosi. Bulise kotata bavangeli, otata bonke. Omama befundisi, mama bavangeli, mama bonke abathandekayo abatsha, teenagers, Sunday school, preteens, abahlabeleli kwela cala, alibonke abalenkosi. Ibulekise ke nomem otshatele pha amen. La family yapha ekhaya. Amantombana. Nentombi yakanoshaya. Alibonke abalenkosi kanye nomem. Zolazi igama lakho wena lasemzini. Angifuni ukubiza ngegama lakho bantu igama lenkosi. Anibazame ngezandla. Hallelujah. Nanku nomama abathandekayo. Amen. Hallelujah. Animazi kuba vele vele ningamaza. Khawumenyawo kenyawo mvangeli abanazi. Noba bayakwazi kwexesha babengayanga uyotshata nakho umama abathandekayo. Hallelujah. Siyabonga bathandekayo umphathi wabatsha nesigungu sakho malibonga lenkosi. Ndibonga umoya ongcwele owenze lo mhlangano waba successful alibonga lenkosi. Imithandazo yakho ncebo kokuqala uphatha umhlangano kodwa sobona uThixo usikelela ngolhlobo awusikelele ngalo enkosi tata. Amen. Ndiyabona uyawusebenza nothi ngokutyhafa kodwa inyawo zakho zihambela phezulu bantu bogaba lenkosi. IBhayibhile isikelelekile indoda ewenza ke ngokungatyhakali ngokungathangani umsebenzi kaThixo. Siyabonga nomama wakwakho. Amen. Hallelujah. Ngoba umama xa ebekutsala bongazikwazi ukuyenza le nto bantu bogaba lenkosi. Amen. Kodwa kuyabonakala uba uyakuphusha uba masiyenze le nto esiyinikiwe. Amen. Bathandekayo otata umgqunyelwa apha bantu bogaba lenkosi. Abatsha babaphethe kudala. I think sese-Otsone. Yes, usese-Otson siphethwe ngutata uMbali. Kunethuba bathandekayo utata umqhunyelwa nomama nokutata kodwa engekatshati. Ephethe abatsha antogama lenkosi. Okokoko ke khange sisifumane ii-complaints okokoko kukuhle nje noba siyathetha sithi hayi tata umqhunyelwa ukhona mantogama lenkosi. Amen. Noba singakwazanga ukuphumelela kule mihlangano kodwa yena uyahamba yosimela. Amen. Ngoba tatam ulahlekelwa zimali kodwa ke ithi iBhayibhile otyala ngasentla uvuna ngasezantsi. Alibonke lenkosi ezimali zonke uma ungathi uyazilahla amen uyazityala Thixo uzomultiplya. Alibonke lenkosi nokuthi uthole nomama oyithandayo into kaThixo ozalwa ngabantu abakholwayo one foundation yokaThixo malibonke lenkosi. Amen. Hallelujah. Abathi abatsha xa besithi bafuna ukwenzela into entle ndiyabonga uba Thixo inkosi ngasekube njalo. Alibonke lenkosi. Amen. Zinkulu imali asikhuphayo bathandekayo. Zinkulu, zinkulu noba size lapha nje. Zinkulu imali ezisuka kubo malibonke lenkosi. Akabasikelelanga uThixo ngomahala. Ubasikelele ngoba ikhona into abayityalayo. Asibazame ngezandla. Amen. Khona ke indawo apha eBhayibhileni tata noba ndingayijonganga ngoku ethi ke amen ningadinwa ekwenzeni okuhle. Singadinwa ukwenza okuhle sovuzwa ngexesha eli-right. Mama umsizi ndibulisa ngapha kunye nomama wakwam malibogama lenkosi. Hallelujah. Ndibulise ke bathandekayo ibandla enilithanda kakhulu lonke ndinithanda nonke bathandekayo ngegama lenkosi. Hallelujah. Ndibulise ke. Nabalapha ekhaya eVitsant Atlantis abamane ukundiseza idrink xa ndinganiwe. Ake nibazame ngezandla. Ndiyavama ukuthi kubo ndingalwa ndibebovu. Ndibathanda indindi. Yesabe kusomandla. Ah, osifithu ukhona lapha. Hallelujah. Amen. Khawuthi isandla. Andizuba mde bathandikayo, ndifuna ukumosha into zenu. Ndifuna into zenu zishiyeke zimnandi zinjena. Ukuphila. Maxeba akho ayeza Ilapho, ilapho. Hallelujah, Jesus. Ubona nguIsaya. UIsaya ubonile. Funda bicycle. UIsaya ubonile. Uthi ngemivimbi yakho siphilisiwe. Alibongwe igama lenkosi. Ngemivimbi yakho. Haleluya. Uthi uIsaya simzalelwe. Oh haleluya. Wehla ezulwini enguThixo. Ayibonge inkosi. Wavuma uzenza umuntu. Haleluya. Ethi iBhayibhile bazalwane ubehleli ngasekunene. Esabeka kwabasezulwini. Ihlabathi ezantsi. Haleluya. Alimbonanga. Kodwa xa esiza belimva. Ayibongi inkosi. Ahlala silungise kuAdam. Khona umntu ozayo. Alibongi igama lenkosi. Basivakatshele singabasemhlabeni. Senzelwe imana. Sathi singabomhlaba. Kodwa savisithelwa ngamazulu. Ayintshanga le nto yokuvisitha kwakhe phakathi kwethu ngumoya. Ubeke wangumoya. Awumvumoya. Balungisa indlela yokuhlala. Nakhu umenzi wethu esiza sizolalela. Alibonge igama lenkosi. Uba uthini? Ingabe ikasiluhli na? Joyisika. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Uthi uIsaya ethetha ngaye. Udeliwe. Ushiwe ngabantu. Asibe sathi siyambheka. Asamnqwenela. Indoda engathi nomvandedwa. Athi okwenene. Okwenene. Usabathele kuye. Zonke izono zehlabathi. Bonke igama lenkosi. Bathetha noIsaya umntwana mamama. Haleluya. Anguyesu. Simzalele. Kodwa unyana. Abazalwanga inkosi yehle ezulwini yaba ngumntu abantwini. Oh, haleluya! Yahamba phakathi kwabantu, kwahamba inkosi. Uthi uLuka kufika iGabriel uvisela umhlaba ngoba ihlabathi iBhayibhile belonakele. Amen. Uthi uIsaya before uGabriel. Amen. Kwahlanganwa. Sizawuthuma bani? Kubani ozawufiyela? Ngibonga igama lenkosi. Emva kwaba ibhokhwe seyipheliwe, igusha seyipheliwe, inkomo seyipheliwe, kwathi isono saqhubeka. Hosana, haleluya. Seliphelele igazi, kwathi isono saphezu komhlaba. Uthi uThixo ngubani ozawufiyela? Siyolanda umntu, ngoba umntu zizithandwa zethu. Alibonge igama lenkosi. Umntu mele afane nathi, afane ngengcinga, afane ngengqondo, ngoba senziwe safana naye. Otherwise, uthi uDavide utheni le nto umntu umkhathalele kangaka uThixo? Umsilelise kancane kuye. SingoThixo. Mntakangcwele, uhamba uThixo. Tata Makahle, ithi iBhayibhile ebengumntu 100%. Amen. Uma kube khona isikhathi soba mntaka Makahle, uvuba lonely, ibifika loo nto kuye. Wada uyisawubona kaloku, uthi indoda ingathi nomvandedwa ushiye udeliwe. Kanti uMakahle ube njengawe kanje, enje kanganje. Haleluya! Ngexesha lokuncanwa ufuna amanzi, kodwa uthi ungamanzi, uthi azwini, uthi abaphuza kula manzi, abaphuza kula manzi, amanzi endingawo abonga igama lenkosi, bangamanzi efuna amanzi. Hey, bathe baqimba abantu, uthi ungabo. God was God. Jesus is God. Uzolinganisa abantu kube ngathi uyiyo le nto abayiyo, eyinto engaphezu kwalabayiyo. Ivele ligqiba into kaThixo. Ndike ndathi xa bethele bebandleni, ndathi bazalwane, awame uMariya ufikela uGabriel, uthi uGabriel kuye, vuya wena. Ingelosi ayisho uba molweni, hayi dumelani, sanibonani, kodwa ingelosi ithi vuya wena. Izothi abavuye abanaye, makuvuye nozophume naye namhlanje, ngoba pha kuyo uzawuhamba ugcwele uThixo. Yabo Moses, xa sihamba naye asithakatheni. Uthi njengoba esemathunjini ethu okanye kuloo ndawo ahleli kuye engayaziyo, kodwa ukuthi sikuye, we are in him, we live in him, we have our beings in him. Even if we suffer in, not outside Jesus, kodwa kuye, ngoba uke washo ezwini wathi uba mna ndalingwa, nani nizawulingwa. Xa ulingwa ingoba unaThixo, kulingwa unoThixo. Kalinga umntu ongenaThixo. Umntu ongenaThixo uvela ahlale esilingweni abe yedwa. So akakwazi kumlinga umntu. Thixo futhi akalingi, ithi iBhayibhile akalingi uThixo. Awu amen. Kodwa isilingo asihlali kumntu osezonweni. Uzalinga ntoni? Asihambe kancane. Wethuka uMariya. Utsho uthini? Vuya Mariya. Esabebele loo nto ndingilosi ema phambi koThixo. Mna ndima ndingulo oqubudayo phambi kwezulu. Akekho umntu oke wayoma kwitrone kaThixo aqubuthe athi ngcwele athathe imeseji, kodwa mna ndingulo kuthetha into engaphaya kwengelosi. Ndizothi kuwe ubabalwe ngoba apha kuwe kuzawuzala umntwana. Mind you, uMaria usezawutshata, uengaged. Izawenzeka kanjani le nto, Thixo? Ngoba akazali nandoda. Alibonge igama lenkosi. Umoya kaThixo, umoya kaThixo, ngoba bakhona umoya usathayile khaphathayisayile. Umoya kaThixo uyawulisiza afika ngene, haleluya, aphile ku uphila uThixo kuwe. Uyohlukuhla uba ngabe uyahluhla njengamanye amakhosikazi, uthi uyesenda uyohlukuhla, hlukuhla uThixo, alibonge igama lenkosi. Akohlabelela ebengazi uMariya ukuphelile edala ebelikhona ngaphakathi, ucinga uphela ubhabha. Uthi Joseph uma eseyivile le nto ngeke ukuthi uzozala umntana kuzizwa, ngoba nayo ndinento ethi izigcine ngcwele, ungcwele, ungcwele, uThixo. Izwile insizwa bekuseni sile kamnandi, sangikhumbuza ebutsheni bami, ngoba kuyahlaleka ebutsheni, kuyahlaleka kungashebekanga, kuyahlaleka, kuyahlaleka. Zithi izinto nceku zifuna ilizwe, zithi izinto zifuna ilizwe, uthethe nazo, zihlabane phansi, hlalani phansi nilalele, ngoba uyalalelwa uSomandla. Haleluya. Ithi ingqondo ivakuzela itshone bhayi, itshone monke, ibhidiswa zizinto zonke eziye za-attraktwa noba zathathwa zafotwa ngamehlo imini le yonke. Ufike ebusuku ucinge yonke inyakanyaka obuke wayibona phemini. Ufike umntu wasezulwini uthi uyamamela, relax, relax, relax. Yingakho bazalwane masikulwele ubungcwele. Let us fight to be holy, not uba sicawe ecaweni yathiwa ikholi, kodwa sibe holy. Hey, ameni. Yebo umsisi, into yasezulwini xa idla ngokubalisela ibandla ukuthi ufike uyinyekenyeke okanye ufike usithi umhle, ungene phakathi kwethu usithi wena njalo, unikeze ithuba kuthiwa khawume phakathi kwethu sibonise. Xa usijonga ubona uba Thixo ayibahle ngaphezu kwababa, bendicinga uba bahle, ndicinga uba ndimhle, hayi andimhlanga, abona abantu abahle ngaba. Andibugqiba lenkosi, ngoba ngoku unikezwa amehlo oqobo. Awusanikezwa amehlo enyama nje, kodwa unikezwa ukuthi bona kahle. Ayisiphe ube sodubuyela kwesibili ubona, hey, ndingaduva kodwa siyakuninzi ukuhlanjwa. Hey, lo uyaguga, uguge kahle, ugugela kuta, uguge kahle, ugugele entweni yasezulwini. Mandibonge igama. Ndangena ndina-17 years kwelivangeli, ndishiye ivangeli lasekhaya ekuthiwa kusewisile, athi Nkosi sihlangene. Haleluya, ndeva abazalwane bethu, Yesu namandla. Ayibonke iNkosi, ndafuna ukuyomamela ngalwani namandla. Namhlanje ndikufutshane ne-50, namhlanje ndikufutshane ne-50. Andikamphuci ncam, andikamphuci tata, noba ndazishumela ngezinto. Ndifuna ukuya phaa, ndifuna ukuya phaa kwinkosi, ndifuna ukuya kwinkosi. Akekho, yabona intloko kagwebi nje, yabona msihloko yam. Babesithi kudala, bethi nentloko engathi ibhasi, akho ntombi apha eAtlantis. Ayikho intombi, ndindoda, ndizibethela ngencengela lam ngokungalithandi yozulithanda. Ndithi nceku, ndithi yabona le i-anointing, wena uyibiza ngoba yincegela, yi-anointing. Ndihamba ne-anointing, ndiphuswa yiyo, njengoba ndibona nje khona into endithuthula apha ngasemva. Ayibona Nkosi, funda, funda le ncwadi, ngingalibazisi. We are heavenly representers, sirepresent umbuso wasezulwini. Uluka uyazazi umalusi zakhe, uyazibiza ngalamagama. Uyazazi umalusi zakhe, uzibiza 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 ngalamagama. Ngokufutshane. Amen. Amen. Khayifunde uyifumene sithi. Luka 1. Chapter 2. Chapter 1 verse 22. Luka 1 verse 22. Uthe ke akuphuma akabanako ukuthetha kubo. Verse 28. Verse 28. Omnye afunde uEfese 1:20. 1 verse 20 Efese. Sangena isithunywa kuye. Yes. Sathi. Yes. Vuya. Vuya. Wena ubabalweyo. Nkosi nawe. Vuya. Yeah, hermana sivuya. Noba amadimoni ebekuzame kangakanani. Noba uze ulinyezwe sizinto ezinjani kangakanani. Kodwa xa uvuka, xa uphuma apha namhlanje, phuma uvuya. I'm telling you. Zikhona izinto ongeke uzolise ukufana nazo. Vuya. Xa ikubona umoya imimoya usehle eteksini uyongena kwakhe uhlabele uyazazi abantu usezakhe ingoma endiyive emhlanganweni ndivuvuwe uthi ngoku umke nike nathi ukuqhwishana nenkosikazi okanye nomyeni andithi mos abayeni bethu abekho kubonisi becala mhlawumbe sihambe sike sathi ukuqhwishana awu amen kwakhona amagama angamnandanga atsho ngomnye komnye xa ufika subuya nale nto ubumke uyiyo mdanise usathane uba yinkosikazi ufika uyiphethela idrink. Ufika uphethe idrinkana. Oh mama Jona. Ndithe xa ndisihla kulaa bus stop ndabona le drink ndacinga wena uyayithanda i-power rate. Ngoku yena esakubalela uba uzawubuya. Uzawubuya ecinga ugcwele laa Thixo wakhe uzandibona kakuhle. Ndifuna ukuyiqala phantsi xa engena emnyango. Laa nto besiyishiye singayigqibanga masiyiqale phantsi. Usuthi uma ungena emnyango ungena uncumile. Zikhona into ongeke ayinoti zonke izinto sawuzilungisa okanye sawuzolisa ngoba sike sifane naso. Phenduka njengoJesu. Xa benibetha ngapha nimvumele banibethile ngapha. Xa bethi hambani inyawo liyi-one uba we must take another two. Hawu amen. Vuya funda. Vuya wena ubabalweyo. Yes. Nkosi nawe. Nkosi nawe. Usikelelwe wena phakathi kwabafazi. Usikelelwe. Bakhona mama. Kodwa lo mama nguwe ungosikelelweyo. Kuwe kuzawuhlala into yasezulwini. Kuwe kuzawuhlala umbuso. Kuzawuhlala izulu ngokwalo. Ayi ayi boleni bazalwane. Thixo kaloku xa sinaye mama uBhiri engaphakathi kwethu usilwela kwimaxesha esingakwazi ukuzilwela kuwo. Haleluya. Uyaziyeka imfazwe namandla okuzilwa. Kodwa xa ngaba songakwazi avuse wakhe avuse wakhe umsebenzi uthi ndiqatsha ndeyama ngawe Jesu ndeyama ngawe Thixo. Awu amen. Haleluya. Njengoba sawugoduka nje siye ezilalini some of us notata xa singena kwi-step sokuqala mama. Eteksini singena isteps sivuyiswa kukunyathela komntu ongcwele. Kudala kunyathela iindlobongela apha, kudala kunyathela amagqwirha apha. Xa kunyathela wena, ngoba indaba iyamazi uThixo. Ndiyithanda ngoba le nto yethu ayoyiswa, bazalwane. Andithi mos kuthiwa into emdaka iyakwazi ukuyingcolisa into entle, kodwa le yethu, yabona, le yethu ayoyiswa bububi. Uyisabela ifika bubi ingene ngoba iqhelene nobubi. Kaloku ithi iBhayibhile, "In the beginning God." Oh, hallelujah! Kwakusenyanye kwinzonzobila, umhlaba udibene namanzi, so umhlaba was shapeless, ungenasimo, kodwa umoya. Wayehlala edakeni umoya. Hey bazalwane, wahlala nakwele lindima idaka. Njengoba njinjena nje kuhlela umoya odakeni. Ukhona lo wokugqibela. Efeso. Thixo. Yes. Abakusebenza kuye uKristu ekumvuseni kwakhe kwabafileyo, waza wamhlalisa ngasekunene kwakhe. Waze. Amen. Amen. Lithi izwi ekukhuleni kwakhe yini Thixo besidla kamnandi apha esithweni moya ingcwele bamthatha uMaria noJoseph, bathatha unyana, ngoba ithi iBhayibhile bekulisiko lamaJuda ukuthi qho ngonyaka banendawo abahambe beyotshona kuyo. Nikhona bazalwane? Ekuthiwa kuseJerusalem. Ayibo Nkosi. Haleluya. Bamthatha nceku as usual xa ena 12. Athi ngiyayibona le nsizwa mama. Ngicela kancane mama. Ngoba esithuleni ngasithanda ukusishiya mama. Tata, uYesu seJerusalem. Convention kaNovember yasegospel. Qhi uYesu. Kudala ihamba iJerusalem. Sekuze kwa 12 years. Ngamanye amazwi uqhelene nalo. Uyahlala abukela amadoda. Ngoba ngaba bebengashumayeli omama. Besherisha imithetho emaphilwe ngayo. Bekonke ko-Isaya no-Amos nabanye. Ayibo inkosi. Haleluya. Kanti inkosi ikhona. Ivele yathi isephakathi. Ingazibona umama uba ingayenza le nto. Kwavele kwavuka into yasezulwini. Wayengayenza ena-11 years, wayenokuyenza ena-10 years, kodwa uthe esephakathi kwabo xa bamamela, oyi man, umthetho kaMose bame ngawo aba bantu, bathi kuthiwa okubulele makabulawe, owebile makaqhawule isandla, olele nendoda ingeyo yakhe makagxothwe ngamatshe ade afe. And amadoda asayicinezela, kanti akazi basekhona uThixo phakathi kwabo, ngoba abantu bavele bangamazi naxa esekhona uThixo, bahambe ngeento zabo endala ngexesha likaThixo. Thixo, ndiyeke, ndiyeke, Moya Ngcwele, ndiyeke Thixo, ndiyeke Thixo. Ndicinga uba ezinye zezinto ezibangela uba inkonzo ingabikho rayithi yinto yoba athe khona umnikazi wazo kungathethwa le nto yakhe, kuthethwe zethu. Anilibali bootata bam. Okay, mandigqithe because uthe uMoya Ngcwele ndiyithethe wherever I go. Uba ndinganikeza ithuba na wherever I have to share this. Ndakatsela ndibona Makosibela. Yabona le noba ungayirekhoda is very good for your benefit, for your remind. Ikuremind. Ngumntu musohamba baphele. Nikhona? Nam ndiyazazi uba ndizawuhamba ndihambe ndiphele ndingabikho. Ndime kanje tata embonweni ebusuku. Ndime endlini, andiyazi uba yami, kodwa ndime kanje ekoneni. Kuthi gqi umntu ogijimayo athi phetsha tshona apho, niyibambe ezinkokheli, niyibambe ezinkokhelikazi, niyibambe batsha, niyibambe ezi-teenagers. Kunendawo esisezawuyonyathela kuyo ingcwele, ungakhutshwa songenile, ngoba laa ndawo ayindihloniphanga, ayinamongameli, ayinabhishophi, inabantwana. Ndithi ndisathi ndijonge lo mntu otshona apha, kuthi gqi omnye ncem ekhitshini. Xa yathi ufika apha kule kona, lo bemlequwile wafa, bebesilwa, uwile wafa. Xa efika lo umsindo asenawo, akaxolanga into yoba sefile lo. Nhliziyo hlambe, nhliziyo Thixo, hlambe nhliziyo. Tata umkhulelo wazijula phantsi naye, waqhabhuka wafa. Nazi izidumbu ezibini ndiboniswa nguMoya Ingcwele, baphume emzimbeni bamoya, kuba emva kwalo mntu onguye kukhona umuntu esingekamboni ngoku, kodwa usezawubonakalaliswa. Ethi iBhayibhile uma sefika yena sawufana naye. Ungazi ubhubhe unomuntu ongamfuni, it's your mistake. Ungazi ubhubhe. Ndababona tata kumoya, ngomoya tata. Yathi indoda yami, andiyazi bivele nini, basalwa ngokukhona indawo ekuphilwayo ekungekho ubuxoki kuyo. Bayakhona inyani. Xa ubhubha ungamfuni, asoze umfeyithe, uthi ndiye ndazenza omfunayo ukuze. My Jesus, ubhubhe umcekisile, uzamcekisa nakwele mimoya, and into uyenza emhlabeni ihorho kwinto ubuyenza ozawuyenza ezulwini. Uthi omnye besenza imikhuba kodwa bayatsha, they are not enjoying anymore, bayatsha, badinga umntu ongabahlangula. Gospel ingabhubhi, kukhona umuntu omzondayo. Hey, ibra iproblem uthi umfundisi uNdlovu eshumayela, lungisana msinya nokumangalelayo, khawulezisa lingekafiki ixesha lokuthathwa komoya wakho, ngoba imfazwe ongayinqobanga kweli uzawufika ikhona ezulwini. Oh, haleluya! Sihlelwe nguThixo thina, silwela uThixo. Anithi izandla senza wehla. Apha kuthi ukhona ophilayo, uyayithanda indawo engcwele. Ayikho indawo ayithanda ngathi indawo engcwele. Ungathi corrector ube kazogqibela impahla uyothenga, haleluya, isofa ngoma 60,000, uthi ulindele yena, akahlala apho uThixo. Ulungise inhliziyo, uyixokise, uyenze msulwa inyama ekweqhathayo. Ngenye imini izawulala phantsi komhlaba. You will have no excuse. Soze uthi xa uthi, "Thixo, ndicela uphinde emhlabeni," uqhathwe yile nto, wacinga into yobana ibhadlile, ngoba le nto kwenza unxibe kakuhle, utaye njengogwini. Uthi ubuyinxibile ilokho yakho kanokusho, mzalwane, wayitsala ihethi yakho, uthi xa uhamba emhlabeni uthi kube ngathi angeke ahambe lo uzawuhlala ephile emhlabeni. Akubogama lenkosi. Abe esithi utata umntwana ngelinye imini eshumayela, noba kuthiwa umhle umhluva, noba kuthiwa unobubele unombele ukufa, noba unenzondo unenzondo ukufa. Mandigqithe kule ndawo. Yabona nonke nina nisazawuphila noshaya umoya ngcwele. Ndathi ngenye imini ndishumayela, wathi nqanda bopha ukufa ebandleni. Bendingazi izinkokheli uba kanti sine-authority engaka. Le authority le esayiluze ethini, wayibuyisa umoya ingcwele. Yenye inkulu i-authority esinayo. Uthi umama umbhali ngenye imini eshumayela apha kweli bandla, yonke into kwethu ezawuthethwa kule pulpiti yiyo ezawenzeka. Ngamanye amazwi, lungisa, qiqa apha engqondweni xa uzawumapha, ngoba le nto ethethayo yile ezawenzeka. Uma ufuna babe ngcwele, utyala ubungcwele. Haleluya! Ithi iBhayibhile, ngoba bebengamazi banguThixo, bafuna ukumbulala, bamphethele ikrele nentonga. Uthi uYesu kubo, "Niphathele bani ikrele, amakrele nentonga?" Uthi, "Ngoba bendinani." Azichaza indawo ebenabo kuzo. Athi, "Kodwa manje niphumele ukuzondenza into enhle. Nifuna ba sifuna uYesu." Thixo, ndiyabona le nto wayeyithetha, wayengayithethi phantsi kobumnandi, wayethetha phantsi kwentlungu, ngoba uYesu noba nguYesu ikwanguye noKristu. UYesu noba nguYesu ikwanguye, ake ndiyiphinde le nto, ikwanguye noKristu. Ezinye. Izenzo xa zithetha bayiphatha kabuhlungu inkosi kunye noKristu wayo. Ngoba igama eliKristu lithetha yena kwidivinity. UYesu umele enyameni mama. Kodwa uKristu umele kwezasezulwini. Uthi kubo nifuna bani? Sifuna uYesu. Ndim. Kanti ndim. Ndicinga into yobana kwasekubhodla le ngaphakathi. Xa ungasathetha imlomo kaYesu wayevele wakhamisa uthi nifuna bani bathi uYesu ithi le nto ndim. Bayowa ngoba amandla wayenawo. They could not kill Jesus. They could not kill Jesus. Babengenawo amandla okubulala. Wabayeka bavuka. Nifuna bani? Ndim. Wabagiqa. Kwanyanzeleka nceku. Awasonga amandla. Awaqobe ukuze akwazi ukumelana nayo. Ngoku ithi iBhayibhile phambi kwencwadi yamaEfeso uthi onke amajolo. Hallelujah. My Jesus. Awekumkani zonke. Unyaka unamaphosa. Amajolo akhe angamafisi. Umntana uMandela besaphila ngema 6 igama lakhe under my feet. Umntana uThelezi inkosi yamaZulu, my Jesus. Hallelujah. Ebebesaphila ngeba lithi igama lakhe kanye nesilo. Only shall bow. All eyes shall see. Every tongue shall confess that Jesus is Lord. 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 Usilindi phezulu. Awuthi Jesus is Lord. Abasezulwini phezulu. Xa efika kumenshini igama lakhe bayagoba. Uthi ninikezwe igunya emhlabeni phansi phansi kwamafu naphansi komhlaba linikezwe igunya phezulu kwezasezulwini indawo. All knees they shall bow, all eyes they shall see, all tongues they shall name, they shall claim that Jesus is Lord. Jesus, yes. Ramoshatatosi. Yes. Oui. Kiloshatalababosi. Yes. Inkosi. Sike sithi zonke ilwimi. Ulamamoshita. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. My Jesus. Yes. Yes. Nkosi Yesu. Nkosi Yesu. Asithandaze, asithandaze. Yesu, Yesu. Yesu Nkosi. Yesu Nkosi. Yesu Nkosi. Yesu Nkosi. Moya oyingcwele. Moya oyingcwele. Siyabonga. Sinayaphi? Kasinosuka kule ntebelano. Sinayaphi? Kasinosuka kolu thando olungaka. Oyingcwele. Thank you, Holy Spirit. Kusekuhle Baba. Kusekuhle segeneza. Sibona wena uMoya Oyingcwele. Sibona abaphulayo bephila. Sibona imimoya apha. Sibona abathwele bekhululeka. Sibona imimoya Sonke isifo siyabamba. Ngegama likaYesu. Siyabamba. Sonke imimoya. Ngegama likaYesu. Umlilo. Umlilo. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. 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 Nkosi wezulu. Siyabonga. Siyabonga. Awuzothandaza mntasi. Ila. Thank you, Jesus. Inqaba yethu isiphephelo sethu phakama ntambama ibone abakholwayo onkonke kwaZulu Haleluya ukuphila kwethu asilutho ngaphandle kwakho. Ingcwele, ingcwele, Nkulunkulu wethu, ingcwele, ingcwele, Jesu, ingcwele, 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 Jesu, ingcwele, ingcwele. Singakubona njengawe. Sizwile kuthiwa bakhona abanye emhlabeni oThixo, bakhona nabokuzenzela, kodwa safika bengafani nawe, safika ngekho linganiseka kuwo.